par le précieux sang de Jésus. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Par le sang de Jésus, je proclame ma victoire sur tout mal. Péché, mort, Satan et ses suppôts. J'invoque le sang de Jésus sur tous les problèmes tenaces de ma vie. J'invoque le sang de Jésus sur mon corps tout entier et sur chacune de ses parties. Je plonge ma vie et ma destinée dans le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, je bloque et terrorise tous mes oppresseurs démoniaques ou humains. Le sang de Jésus est ma force et mon bouclier contre toutes les puissances des ténèbres. Le sang de Jésus est ma forteresse contre tous les sorciers et les sorcières. Par le sang de Jésus, je suis inébranlable. Que les portes que j'ai ouvertes à l'ennemi soient fermées et scellées à jamais par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, je suis guéri et délivré. Je loue et j'adore le sang de Jésus. Le sang de Jésus lave tout ce qui en moi n'est pas de Dieu. Le sang de Jésus me rend invisible à toutes les puissances occultes. Le sang de Jésus dessèche jusqu'à la racine toute œuvre ténébreuse plantée contre moi. Par le sang de Jésus, je défais et renvoie en enfer les esprits d'échec et de non-progrès. Le sang de Jésus me libère de toutes les cages spirituelles dans lesquelles on m'a enfermé. Par le sang de Jésus, je pulvérise toutes les montagnes d'impossibilité dans ma vie. J'invoque le sang de Jésus sur tous les membres de ma famille. Le sang de Jésus protège ma maison et ma propriété. Je plonge mes entreprises et ma carrière professionnelle dans le sang de Jésus. J'invoque le sang de Jésus sur mes moyens de déplacement afin d'être protégé. Le sang de Jésus, tel un buisson ardent, me protège où que je sois. J'invoque le sang de Jésus sur chaque personne que je rencontre. J'invoque le sang de Jésus sur tout lieu où je me trouve. Gloire et louange au sang de Jésus qui me garde de toute maladie. Le sang de Jésus sème la confusion chez mes ennemis. Par le sang de Jésus, que soit reconstruit tout ce qui a été détruit dans ma vie. Le sang de Jésus fait disparaître toutes mes infirmités physiques et psychologiques. J'invoque le sang de Jésus sur les couples en difficulté afin que vienne la paix. Par le sang de Jésus, j'écrase la tête des serpents qui se dressent sur mon chemin. Je proclame la victoire et la prospérité dans ma vie par le sang de Jésus. Gloire et louange au sang de Jésus qui anéantit l'étoile d'araignée maléfique destinée à me bloquer. Le sang de Jésus met fin aux sorts et enchantements démoniaques utilisés contre moi. Par le sang de Jésus, je chasse mes ennemis et les chasses de ma vie. Béni soit le sang de Jésus qui défait l'armée démoniaque levée contre moi. Par le sang de Jésus, je proclame la défaite de Satan
et de ses suppôts. Le sang de Jésus met en échec toutes les tentatives d'agression spirituelle et corporelle. Gloire et louange au sang de Jésus qui paralyse mes ennemis. Par le sang de Jésus, j'avance libre de tout mal. Béni soit le sang de Jésus qui lie les sorciers et les sorcières qui s'en prennent à ma vie. J'invoque le sang de Jésus sur ma ville, ma région et mon pays. J'invoque le sang de Jésus sur chaque continent. J'invoque le sang de Jésus sur les cours d'eau et les océans. Le sang de Jésus me sanctifie entièrement. Gloire et louange au sang de Jésus qui purifie mon cœur. Le sang de Jésus met fin à tous les retards anormaux dans ma vie. Par le sang de Jésus, je bloque tout échec qui survient alors que je suis sur le point de réussir. J'invoque le sang de Jésus sur toutes les personnes qui m'aident. Béni soit le sang de Jésus qui rend à nouveau fécond tous mes efforts jusqu'ici infructueux. Par le sang de Jésus, je brise le sort qui me place toujours hors du succès. J'invoque le sang de Jésus contre toute promotion retardée ou refusée. Par le sang de Jésus, je libère mes finances. Le sang de Jésus stoppe toutes mes fuites d'argent. Je plaide le sang de Jésus contre toute injustice dont je suis victime. Le sang de Jésus change en bénédiction toutes les malédictions prononcées contre moi. Béni soit le sang de Jésus qui fait de moi un gagnant et non un perdant. J'invoque le sang de Jésus sur ma langue et mes mains afin qu'elles servent toujours au bien. Le sang de Jésus me libère de toute lenteur physique et intellectuelle. Gloire et louange au sang de Jésus éternellement. Amen. Invocation du sang de Jésus sur la famille et l'arbre généalogique. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. J'invoque le sang de Jésus sur mon Père et sur sa destinée. J'invoque le sang de Jésus sur ma mère et sur sa destinée. J'invoque le sang de Jésus sur mes frères et sœurs et sur leur destinée. J'invoque le sang de Jésus sur ma personne et sur ma destinée. J'invoque le sang de Jésus sur mon épouse, mon époux et sur sa destinée. J'invoque le sang de Jésus sur nos enfants et sur leur destinée. J'invoque le sang de Jésus sur tous les membres de ma famille et de ma belle famille et sur leur destinée. J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui sont malades. J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui sont victimes de la sorcellerie. J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui ne sont pas de vrais disciples de Jésus, qui ne le connaissent pas ou qui le méprisent par indifférence ou par choix. J'invoque le sang de Jésus sur nos personnes, nos habitations et nos biens, afin que nous soyons gardés de tout mal.
J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui sont mourants, afin qu'ils se tournent vers Jésus qui veut les conduire en paradis. J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui sont au purgatoire, afin qu'ils en sortent rapidement et nous obtiennent les grâces dont nous avons besoin. J'invoque le sang de Jésus sur les membres de ma famille qui sont en enfer, afin qu'ils ne puissent pas nuire aux vivants. J'invoque le sang de Jésus sur mon arbre généalogique, afin que soient bloquées et détruites toutes les hérédités physiques, psychologiques et spirituelles négatives. J'invoque le sang de Jésus sur les démons qui se sont attachés à ma famille pour quelque raison que ce soit, afin qu'ils nous quittent et retournent en enfer. Ô précieux sang de Jésus, protège ma famille. Ô précieux sang de Jésus, garde ma famille. Ô précieux sang de Jésus, guéris ma famille. Ô précieux sang de Jésus, délivre ma famille. Amen. Alléluia. Invocation du sang de Jésus pour vaincre tout blocage. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. J'invoque le sang de Jésus sur tous les blocages de ma vie, afin que je sois libre de tout mal. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie spirituelle, afin que j'aie le goût des choses divines. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie intellectuelle, afin que j'aie toutes mes capacités. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie psychologique, afin que je sois guéri de toutes mes blessures intérieures. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie physique, afin que j'aie une excellente santé. J'invoque le sang de Jésus sur mes organes internes et externes, afin qu'ils fonctionnent normalement. J'invoque le sang de Jésus sur mon corps, mon âme et mon esprit, afin qu'ils soient libérés de l'influence de Satan et de ses suppôts. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie matérielle, afin que j'aie de quoi vivre décemment. J'invoque le sang de Jésus sur tous mes biens, afin qu'ils soient protégés. J'invoque le sang de Jésus sur tous mes appareils électriques, afin qu'ils fonctionnent normalement. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie financière, afin que je sorte de la misère et des échecs à répétition. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie de couple, afin que nous nous aimions en vérité. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie familiale, afin qu'elle soit paisible. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie professionnelle, afin que je la réussisse. J'invoque le sang de Jésus sur mes projets, afin qu'ils aboutissent. J'invoque le sang de Jésus sur ma vie relationnelle, afin qu'elle soit aisée. J'invoque le sang de Jésus sur mon passé, afin qu'il ne me bloque en rien. J'invoque le sang de Jésus sur mon présent, afin qu'il soit heureux. J'invoque le sang de Jésus sur mon avenir, afin qu'il me prépare à la vie éternelle. Amen.
Alléluia. Invocation du sang de Jésus contre la maladie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. J'invoque le sang de Jésus sur mon corps malade, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur chacune de mes cellules, afin qu'elle soit guérie par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur ma tête, afin qu'elle soit guérie par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système nerveux, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mes yeux, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mes oreilles, afin qu'elle soit guérie par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système respiratoire, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon cœur, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système circulatoire, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système squelettique, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système musculaire, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système digestif, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système urinaire, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système endocrine, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système reproducteur, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon système lymphatique, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mes infirmités, afin que je sois guéri par sa puissance divine. J'invoque le sang de Jésus sur mon psychisme, afin qu'il soit guéri par sa puissance divine. Amen. Alléluia. Combattre les rêves maléfiques par le sang de Jésus. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Précieux sang de Jésus, l'agneau de Dieu immolé pour nous sauver, inonde mon esprit, mon âme et leurs facultés, intelligence, volonté, mémoire, imagination, sens interne et sens externe. Qu'aucun rêve maléfique ne vienne troubler mon sommeil, car je me place sous ta protection. Que tout esprit démoniaque ou humain qui cherche à me nuire chaque fois que je dors soit terrorisé par le précieux sang de Jésus qui purifie ma conscience et me donne la paix et la joie. Oui, ton précieux sang, ô Jésus, par lequel tu as fait alliance avec moi
est un torrent infranchissable à mes ennemis et une onde de paix pour ton disciple. Je me couche et je dors sans peur ni frayeur, car je me couvre du précieux sang du divin agneau, par lequel je suis vainqueur de Satan et de ses suppôts. Précieux sang de Jésus, protège-moi des rêves maléfiques. Précieux sang de Jésus, garde-moi des rêves maléfiques. Précieux sang de Jésus, libère-moi des rêves maléfiques. Précieux sang de Jésus, je t'adore et je te loue, maintenant et à jamais. Amen. Alléluia. Les sept offrandes du précieux sang de Jésus-Christ. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour la gloire de votre saint nom, l'avènement de votre règne et le salut de toutes les âmes. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour la Sainte Église, le souverain pontife, les évêques, les prêtres, les missionnaires, les personnes consacrées et tous les fidèles du peuple de Dieu. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour la conversion des pécheurs, pour l'affectueuse adhésion à votre parole et pour l'unité de tous les chrétiens. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour les autorités civiles, les responsables de la moralité publique, pour la paix et la justice des peuples. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour que les hommes vous consacrent leur travail, les malades leurs douleurs, les pauvres leurs difficultés. Exaucez aussi ceux qui se sont confiés
à notre prière. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus, qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour nos besoins spirituels et temporels, ceux de nos parents, de nos bienfaiteurs et aussi de nos ennemis. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus, qui par son sang nous a sauvés. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour ceux qui vont mourir aujourd'hui, pour les âmes du purgatoire et leur union éternelle avec le Christ dans la gloire. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus, qui par son sang nous a sauvés. Vive le sang de Jésus, maintenant et pour toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Père éternel, nous vous offrons le sang très précieux que Jésus a versé sur la croix et qu'il offre chaque jour sur l'autel. Pour ceux qui vont mourir aujourd'hui, pour les âmes du purgatoire et leur union éternelle avec le Christ dans la gloire. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que soit toujours béni et remercié Jésus, qui par son sang nous a sauvés. Vive le sang de Jésus, maintenant et pour toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Invocation du sang de Jésus sur les finances. Avertissement. Cette prière n'est pas destinée à vous faire devenir riche, mais à libérer et à protéger vos finances de l'emprise démoniaque commanditée par des sorciers ou des sorcières, pour que vous demeuriez dans l'indigence et les échecs à répétition dès que vous essayez de gagner honnêtement votre vie. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur mes finances, afin qu'elles soient libérées de l'emprise démoniaque. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur mon compte en banque, afin qu'il soit libéré de l'emprise démoniaque. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur mes revenus honnêtement gagnés, afin qu'il soit protégé de l'emprise démoniaque. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur mes projets financiers, afin qu'ils aboutissent sans être entravés par l'action démoniaque. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur tout esprit de pauvreté et d'échec à répétition dans le domaine financier, afin qu'il soit mis hors d'état de me nuire. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur tout esprit de paresse et d'endormissement
afin que je sois soustrait à leur influence et actif à subvenir à mes besoins et à ceux de ma famille. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur tout sorcier ou sorcière qui travaille à me garder dans la précarité financière, afin qu'il ou elle soit empêché d'agir ainsi. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur mes finances à venir, afin qu'elles soient protégées de toute emprise démoniaque. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur ma personne, afin que je sois libre de toute attache à mes finances et que je serve uniquement le Seigneur trois fois saint. J'invoque la puissance du sang de Jésus sur l'héritage financier et matériel que je laisserai après ma mort, afin qu'il soit protégé de toute emprise démoniaque et puisse servir à faire le bien. Amen. Alléluia. Litanie de louange au précieux sang de Jésus-Christ. Je loue le sang précieux de l'agneau de Dieu qui guérit les infirmités de mon corps. Je loue le sang précieux de l'agneau de Dieu qui guérit les infirmités de mon âme. Je loue le sang précieux de l'agneau de Dieu qui guérit les infirmités de mon esprit. J'adore le sang de l'agneau dans sa puissance de pardon. J'adore le sang de l'agneau dans sa puissance de guérison. J'adore le sang de l'agneau dans sa puissance de purification. J'adore le sang de l'agneau dans sa puissance de rénovation. J'adore le sang de l'agneau dans sa puissance de protection. Je loue le sang de Jésus qui couvre tout mon péché et m'en purifie. Je loue le sang de Jésus qui me libère de tout esclavage. Je loue le sang de Jésus qui est plus fort que mon sang corruptible. Je loue le sang de Jésus qui me transforme à son image. Je loue le sang de Jésus qui fait de moi une créature nouvelle. Gloire au sang de Jésus-Christ qui me libère des puissances du mal. Gloire au sang de Jésus-Christ qui triomphe de mes ennemis. Gloire au sang de Jésus-Christ qui me protège des ruses de Satan. Gloire au sang de Jésus-Christ qui me revêt de la robe blanche pour les noces de l'agneau. Gloire au sang de Jésus-Christ qui fait toute chose nouvelle en moi. Amen. Alléluia. Neuvaine au précieux sang de Jésus. Par la voix de votre sang, ô Jésus, je viens vous presser, vous solliciter, vous importuner. Quoique vous sembliez rejeter mes supplications, je ne quitterai point vos pieds sanglants que vous ne m'ayez exaucés. Trop de grâce, trop de miséricorde ont jailli de vos plaies pour que je n'espère du sang qui en découle. Donc, ô Jésus, par votre sang cette fois répandu, par chacune des gouttes du prix sacré de ma rédemption, par les larmes de votre Mère Immaculée, je vous en supplie, exaucez mon instante prière. Ô vous qui au jour de votre vie mortelle avez consolé tant de souffrances, guéri tant d'infirmités, relevez tant de courage, n'aurez-vous pas pitié d'une âme qui crie vers vous
du fond de ses angoisses. Oh non, cela est impossible. Encore un soupir de mon cœur et de la plaie du vôtre, ô Jésus, va s'échapper dans un flot de sang miséricordieux, la grâce tant désirée. Ô Jésus, hâtez le moment où vous changerez mes pleurs en allégresse, mes gémissements en actions de grâce. Ô Marie, source du sang divin, je vous en conjure, ne laissez point perdre cette occasion de faire glorifier le sang qui vous a fait immaculée. Ainsi soit-il. Consécration au précieux sang de Jésus-Christ. Seigneur Jésus, qui nous aimez et qui nous avez libérés de nos péchés par votre sang précieux, je vous adore, je vous bénis et je me consacre à vous avec la plus grande confiance. Avec la grâce de votre Esprit Saint et protégé par votre sang précieux, je m'engage à mettre toute mon existence sous l'obéissance et au service de votre Père pour l'avènement de votre règne. Par votre sang versé pour le rachat de nos péchés, purifiez-moi de toutes mes fautes et renouvelez mon cœur afin que brille toujours davantage en moi l'image de l'homme nouveau, créé selon la justice et la sainteté. Par votre précieux sang, qui est réconciliation avec Dieu et entre les hommes, faites de moi un docile instrument de communion fraternelle. Par la puissance de votre précieux sang, preuve suprême de votre charité, donnez-moi le courage de vous aimer ainsi que mes frères et sœurs, jusqu'à donner ma vie. Ô Jésus, Rédempteur, aidez-moi à porter ma croix de chaque jour pour que ma petite goutte de sang, unie à la vôtre, participe à la rédemption du monde. Ô sang divin, dont la grâce vivifie le corps mystique, faites de moi une pierre vivante de votre Église. Donnez-moi la passion de l'unité entre les chrétiens. Versez en mon cœur un grand zèle pour le salut de mon prochain. Suscitez dans l'Église beaucoup de vocations missionnaires pour qu'il soit donné à tous les peuples de connaître, d'aimer et de servir le vrai Dieu. Ô sang très précieux, qui apporte guérison, délivrance et vie nouvelle, accordez-moi de persévérer dans la foi, l'espérance et la charité, pour que marqué de votre sceau, je puisse quitter l'exil de cette vie, entrer dans la terre promise du paradis et chanter éternellement vos louanges avec tous les rachetés. Ainsi soit-il. Prière à Notre-Dame du précieux sang. Ô Marie, Vierge sainte et Mère immaculée, Notre-Dame du précieux sang, priez pour nous, votre divin Fils, afin qu'il nous couvre de son précieux sang, source de pardon, de protection, de guérison
et de délivrance. Que le précieux sang de Jésus, brûlant d'amour, nous embrase et fasse de nous des chrétiens intrépides, toujours prêts à livrer leur vie à la suite de leur divin Maître. Ô Notre-Dame du précieux sang, rendez fervents les tièdes. Venez en aide aux désespérés, aux malades et aux possédés. Secourez les agonisants au moment de leur mort, afin qu'ils lavent leur âme dans le sang de l'agneau, retrouvant la blancheur de leur robe baptismale, ou accueillant Jésus, le fruit de vos entrailles, comme leur Sauveur qui a versé son sang pour la multitude. Ô Notre-Dame du précieux sang, par le sang précieux de Jésus, secourez les âmes du purgatoire, particulièrement celles qui en ont le plus besoin et pour lesquelles personne ne prie. Ô Notre-Dame du précieux sang, donnez-nous des prêtres selon le cœur de Dieu, prompts à accueillir, écouter, conseiller, consoler et guider les âmes vers le royaume des cieux par une fidélité sans faille au pape et aux enseignements de la Sainte Église. Ô Notre-Dame du précieux sang, nous vous consacrons la France et le monde, afin qu'à votre exemple et par votre intercession, ils se tournent vers le Roi des rois, qui a versé son précieux sang pour que nous ayons la vie en abondance. Ainsi soit-il. Chapelet du précieux sang de Jésus-Christ. Très précieux sang de Jésus-Christ, très précieux sang de Jésus-Christ, très précieux sang de Jésus-Christ, très précieux sang sauve le monde. Viens, Esprit Saint, remplis les cœurs de tes fidèles et allume en eux le feu de ton amour. Envoie ton esprit et tout sera créé et tu renouvelleras la face de la terre. Prions. Ô Dieu qui as instruit les cœurs de tes fidèles par la lumière de ton esprit, fais que ce même esprit nous donne le goût et l'amour du bien et qu'il nous remplisse toujours de la joie de ses divines consolations. Par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Je crois en Dieu le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ son Fils unique notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort, a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Que le précieux sang qui jaillit de la tête sacrée de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Ô très précieux sang de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes,
et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang qui jaillit de la tête sacrée de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Premier mystère. On cloue la main droite de notre Seigneur Jésus. Par la précieuse blessure de votre main droite, et par la douleur du clou qui perça votre main droite, que le précieux sang qui en jaillit convertisse les âmes et sauve les pécheurs du monde entier. Amen. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang qui jaillit de la main droite de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Deuxième mystère. On cloue la main gauche de notre Seigneur Jésus. Par la précieuse blessure dans votre main gauche, et par la douleur du clou qui perça votre main gauche, que le précieux sang qui en jaillit soulage les âmes du purgatoire et protège les mourants contre les attaques des esprits infernaux. Amen. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang qui jaillit de la main gauche de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Troisième mystère. On cloue le pied droit de notre Seigneur Jésus. Par la précieuse blessure dans votre pied droit, et par la douleur du clou qui perça votre pied droit, que le sang précieux qui en jaillit couvre les fondations de l'Église catholique contre les plans du royaume occulte et les méchants. Amen. Ô très précieux sang de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang qui jaillit du pied droit de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Quatrième mystère. On cloue le pied gauche de notre Seigneur Jésus. Par la précieuse blessure dans votre pied gauche, et par la douleur du clou qui perça votre pied gauche, que le précieux sang qui en jaillit nous protège sur tous nos chemins contre les plans et les attaques des esprits mauvais et de leurs agents. Amen. Ô très précieux sang de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang qui jaillit du pied gauche de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Cinquième mystère. On transperce le côté sacré de notre Seigneur Jésus-Christ. Par la précieuse blessure dans votre côté sacré, et par la douleur de la lance qui perça votre côté sacré, que le sang précieux et l'eau qui en jaillissent guérissent les malades, ressuscitent les morts, solutionnent nos problèmes actuels et nous montrent la route de notre Dieu vers la gloire éternelle. Amen. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Précieux sang de Jésus-Christ, sauvez-nous et le monde entier. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Que le précieux sang, qui jaillit du côté sacré de notre Seigneur Jésus-Christ, le temple de la divine sagesse, le tabernacle de la divine connaissance, et le soleil brillant du ciel et de la terre, nous couvre maintenant et pour toujours. Amen. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, guérissez les blessures et apportez la délivrance. Prions. Ô sang très précieux de Jésus-Christ, nous vous honorons, vous servons et vous adorons à cause de votre alliance éternelle qui apporte la paix au genre humain. Guérissez les blessures, consolez les affligés et lavez les péchés du monde entier. Que tous vous révèrent. Ô précieux sang, ayez pitié de nous.
Amen. Cœur très sacré de Jésus, prends pitié de nous. Cœur immaculé de Marie, priez pour nous. Saint Joseph, époux de Marie, priez pour nous. Saint Pierre et Saint Paul, priez pour nous. Saint Jean, au pied de la croix, priez pour nous. Sainte Marie-Madeleine, priez pour nous. Saints et saintes de Dieu, intercédez pour nous. Litanie de l'Ascension de Jésus. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Père céleste qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Esprit Saint qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Trinité Sainte qui êtes un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, Reine des apôtres, priez pour nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous êtes enlevé au ciel, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous prenez un repas fraternel avec vos apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous ordonnez aux apôtres d'attendre le Saint-Esprit, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous dites de s'abandonner à la divine providence, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous promettez la force du Saint-Esprit, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous annoncez leur mission aux apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vos apôtres ont les regards fixés sur vous, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, une nuée vient vous soustraire aux yeux des apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous montez au ciel, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, deux anges en vêtements blancs apparurent aux apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, ces mêmes anges annoncent votre venue en gloire, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous laissez la grande espérance de vous rejoindre, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous allez vers votre Père et notre Père, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous allez vers votre Dieu et notre Dieu, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous êtes établi au-dessus de tout être céleste, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous êtes fait tête de l'Église, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous allez nous préparer une place au ciel, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous élevez notre condition humaine jusqu'à la gloire, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous devenez notre défenseur auprès de Dieu, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous restez avec nous malgré votre départ, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous nous apprenez à goûter les choses d'en haut, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous laissez Marie avec vos apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous avez levé les mains et béni vos apôtres, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'Ascension, vous emplissez de joie les cœurs, bénissez-nous.
Seigneur Jésus, à l'ascension, vous accomplissez votre mission, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'ascension, vous vous élevez parmi les ovations, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'ascension, vous montez au plus haut des cieux, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'ascension, vous prenez place sur votre trône sacré, bénissez-nous. Seigneur Jésus, à l'ascension, vous siégez à la droite de Dieu, bénissez-nous. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui effacez les péchés du monde, ayez pitié de nous. Bénissez-nous, Seigneur Jésus, afin que nous devenions dignes de vos promesses. Prions. Dieu qui a élevé le Christ au-dessus de tout, ouvrez-nous à la joie et à l'action de grâce, car l'ascension de votre Fils est déjà notre victoire. Nous sommes les membres de son corps, il nous a précédés dans la gloire auprès de vous, et c'est là que nous vivons en espérance. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen.